Selamat malam para pemirsa Dhamma TV yang sangat kami muliakan. Terima kasih kita ketemu kembali di seni dan tradisi yang masih akan mengenalkan tentang ringgit jucal atau wayang kulit yang kita miliki sebagai masterpiece temuan dunia sebagai warisan bangsa kita. Dan kali ini saya didampingi oleh yang pertama Bapak Sumito Sugeng Dalu. Pak Sumito Sugeng Dalu, Pak Sumito. Beliau menikah ini adalah Ketua Javanologi Kota Malang. Artinya sangat luas pengetahuan beliau tentang budaya-budaya yang berada di Indonesia, khususnya Jawa. Dan yang kedua, saya masih juga didampingi oleh Ki Suwarno. Sugeng Dalu, Ki Suwarno. Sugeng Dalu. Para pemirsa, untuk mengenal kembali wayang kulit atau ringgit jucal, seperti biasa, kalau mau tampil wayang kulit itu, gunungan ini harus keluar lebih dulu. Gunungan ini harus keluar lebih dulu, bukti bahwa wayang kulit ceritanya akan dimulai dengan diawali terbitnya gunungan yang menjelaskan tentang wajah dunia seperti ini. Dan selanjutnya baru oleh Ki Dalang akan diceritakan tentang cerita wayang itu sendiri. Para pemirsa, minggu yang lalu kami bicara wayang secara umum dan oleh Ki Suwarno dijelaskan ada wayang kancil, wayang beber, wayang golek, ya, dan ada wayang purwo yang sangat umum dikenal tentang wayang purwo, dan sudah divisualkan beberapa jenis wayang yang pemirsa ketahui. Dan nampaknya kali ini karena jumlah jenis wayang itu cukup banyak, kali ini juga akan dikenalkan kembali beberapa jenis. Namun sebelumnya saya kepada Pak Sumito lebih dulu, Pak Mito, tentang dunia pewayangan yang berkaitan dengan ringgit jucal, wayang kulit. Itu menurut pemahaman Pak Mito sebagai Ketua Javanologi, itu kira-kira apakah wayang ini perlu tetap dipertahankan kelestariannya hanya sebagai tontonan saja, atau mungkin ada hal-hal lain yang perlu disampaikan? Monggo katuran Pak Mito. Sebenarnya sesuai dengan landasan-landasan utama pemikiran Javanologi. Javanologi itu satu lembaga yang mencoba untuk menjadi sumber informasi setidak-tidaknya budaya Jawa. Dan karena budaya Jawa sangat lengkap, maka antara lain disebutkan bahwa kita harus, kalau istilah bahasa asingnya, aktualisasi budaya yang ada. Kalau aktualisasi artinya apa? Dudah sing kira-kira zaman saiki kependem diangkat kembali. Syukur-syukur bisa diterapno, sagedipun terapaken ing zaman sakmenika kados dene budaya-budaya sanesipun. Kok dipun ilangi ya mboten badhe, wong sedaya kedah dipun dudah, dipun aktualisasi, lajeng dipun amalaken. Javanologi mboten ateges ngajak para kanca balik wong Jawa kok jaman biyen, mboten. Ning saged bangsa tiyang Jawi mujudaken napa ingkang enggal, ingkang bobot lan kerta ajinipun sak mbotenipun sami kalian ingkang sampun. Kados contonipun Serat Sutasoma. Javanologi mboten badhe cita-cita badhe ndamel Sutasoma malih. Mboten gadah cita-cita badhe ndamel Borobudur malih. Tapi ingkang sampun wonten nika dipun aktualisasi, dipun sakaken supados dados milikipun tiyang Jawi ingkang samangke wayang dados masterpieces sebagai satu warisan budaya dunia. Milik bangsa Indonesia ini. Milik bangsa Indonesia. Seperti tempe sekarang sudah mendunia
sekalipun ada pembongkaran pengrajin tempe. Iya. Tempe sendiri itu sudah zamannya sudah disebut di dalam Serat Centini Jilid 3. Kira-kira tahun 1815-an tempe. Prosesnya sampai nanti tahun 2015 itu menjadi satu konsumsi internasional. Iya, mantul Nun. Pak Minto, mangke pekawis tempe kita bahas di episode yang lainnya. Ini pekawis tempe itu memang saat ini lagi gencar-gencarnya tentang kedelai ya, para pemirsa. Namun itulah yang diceritakan oleh Pak Sumito sebagai Ketua Javanologi, bahwa kita mempelajari budaya-budaya itu tidak berarti pikiran kita dibawa mundur ke belakang karena memperhatikan budaya-budaya yang ada pada waktu itu, tapi kita justru bahkan dengan mengenal budaya yang dulu-dulu, kita akan menuju ke depan yang lebih baik. Karena artinya apa para pemirsa? Kita tidak melupakan jati diri kita sebagai bangsa yang memiliki adat budaya yang sedemikian banyaknya. Dan kembali kita teruskan mengenai wayang kulit tadi yang sudah kita awali dengan membuka pegunungan ini, gunungan. Saya kembali kepada Kiswarno. Nggih. Kalau pun tepangaken pekawis Pendowo nggih, no. Biasanya di dalam cerita-cerita wayang itu selalu ada kebaikan dan kejahatan, ngaten ya. Pak Mito, nggih, ngaten nggih. Nah, Pendowo itu dari pihak yang baik nggih. Lalu ada kelompok yang dianggap jahat, dianggap loh ya, tapi belum tentu semua jahat. Seperti pihak Kurawa nggih waktu itu. Wujudipun kinten-kinten kados pundi, Kiswarno? Nggih. Wujudipun, monggo. Sawetawis menika wonten contoh dari tokoh Kurawa menika Raden Dursasana. Dursasana menika salah setunggal rayinipun Prabu Duryudana. Duryudana. Nah, karakteripun yang jelas menika sombong, bedugal, ugal-ugalan. Nah, ngaten menika. Nggih, Mreman. Nggih. Bila wujudipun radi bengengeh. Nah, wujudipun radi bengengeh, radi menapa menika? Radi ketawis menawi tiyangipun bedugal, ngaten menika radi ketawis sanget. Nggih. Bedugal ugal-ugalan ngaten menika. Nggih. Kurang duga, keladuk duga murang tata ngaten menika nggih. Keladuk duga murang tata ngaten menika. Menika Dursasana. Nggih, menika. Lajeng wonten malih menika ingkang rayi malih menika Durmagati. Menika Durmagati. Nggih, menika meh sami kalian Raden Dursasana kala wau, namung menawi Durmagati menika karakteripun radi glenyengan malih. Glenyengan Nggih, glenyengan. Brengesipun Nah, nggih, brengesipun sami. Radi glenyengan. Dados mboten kanten-kantenan watakipun ngaten. Nggih. Lajeng swantenipun menika bindeng ngaten. Bindeng, Nggih, lha tandhanipun pun pundi? Menika nuwun sewu. Irungipun. Nah, irunge ngaten ngono. Dados swantenipun bindeng ngaten menika. Glenyengan watakipun mboten antepan. Nggih. Mboten kagungan tanggung jawab napa-napa niki. Kancane ngalor, kancane gitu ditakoni ora ero. Wis elon-elon terus Elon-elon nah elu ngaten Nggih. niku. Karakter ngaten niku sakmenika kathah iki. Waduh. Nggih, mangke kita Mbok pilih kata sangat lajengaken menika iki. nggih. Para pemirsa, indah sekali wajah-wajah itu juga ternyata menunjukkan karakter-karakter. Mudah-mudahan situasi seperti sekarang juga kayaknya ada manusia-manusia seperti itu. Jangan kemana-mana para pemirsa, tetap berada depan Dhamma TV. Kita akan lanjutkan setelah yang satu ini. Terima kasih para pemirsa, kita masih jumpa lagi di Seni dan Tradisi yang sedang membahas tentang
wayang Purwo atau ringgit jucal ya, wayang kulit atau ringgit jucal itu yang tadi sudah diceritakan oleh Ki Warno tentang kelompok Kurawa ya, Kurowo ya. Sebelum saya bertanya kepada Pak Mito tentang filsafat antara pewayangan antara kejahatan dan kebaikan ini, saya ke Ki Warno dulu ya, Ki Warno. Selain dua wayang tadi, memang saya dengar Kurawa itu jumlahnya 100 ya. Kalau satu persatu memang akan panjang ya gimana. Dan yang ditokohkan lagi di dalam pelaksanaan keseharian para wayang tadi, ada sesepuh-sesepuhnya gitu gimana? Oh iya, Untuk ada. aturan. Sesepuhna menika Pandhita Durna. Oh, gurunipun ya. Gurunipun Guru Kurawa Pandhita Durna. kalian gurunipun Guru Pandhawa. Pandhawa. Oh, Nggih, iya. menika tokohnya ngaten menika. Nah, yaktosipun gurunipun Pandhawa kalian Kurawa menika anggenipun mucal sami janipun. Nggih. Sami. Namung anggen ingkang trami sak menika. Ingkang trami. Ingkang trami. Oh, nggih. Ingkang trami menika ingkang benten-benten. Umpaminipun Diulang ora gelem sinau. mbok pilih ngaten. Sing diulang ora gelem sinau, terus lek kancane pinter iri. Menika nggih wonten ngaten menika nggih, sok wonten kathah ngaten menika. Lah, menika ingkang dipun ciraosaken gurunipun Pandhawa kalian gurunipun Kurawa. Lah Kurawa menika menawi nrami piwucalipun saking guru menika mbok bilih wonten menapa gesehipun. Wonten gesehipun. Amargi Kurawa piyambak sampun kagungan watak ingkang boten antepan kala wau. Oh, ngaten. Nggih. Pun Panji. Awon nggih. Salah setunggalipun menika nggih. Nggih. Nah bentenipun kalian Pandhawa menawi Pandhawa menika dipun pucal antep. Antep percaya. Iya. Antep percaya. Kongkon ngalor ya ngalor tenan, kongkon ngidul ya ngidul tenan. Nggih. Menika menawi Kurawa menika ingkang boten dipun ciraosaken kados ngaten. Ngaten. Amargi nggih. Ya kasare bodho-bodho ngaten Nah nggih kados ngaten. Nggih, wonten malih ingkang Wonten malih menika Mahapatih. Mahapatih Harya Sengkuni, Raden Patih Harya Sengkuni. Menika tasih kaprenah pamanipun Prabu Duryudana. Nggih. Nggih. Sak Kurawanipun. Nah menika Adi Gendari. rayinipun Dewi ibunipun Kurawa. Prabu Duryudana nggih. Lah Sengkuni menika ingkang murukaken dados Kurawa kalian Pandhawa bubrah menika. Amargi gadah watak Sengkuni menika dandang diunekke kuntul, kuntul diunekke dandang. Wah, sok mbrituke. Lah nggih ngaten menika. Tukang hapus-hapus. Tukang hapus-hapus, terus tukang adu-adu dan sebagainya. Menika Sengkuni. Kepara Sengkuni menika yaktosipun namung golek penake dhewe tapi ngongkon wong liya ngaten menika lho. Oh, ngaten nggih. Golek penake dhewe tapi ngongkon wong liya, Sengkuni melok ana dhuwure lah ngaten menika. Nggih. Lah menika. Ngantos dados menapa nggih? Dados wadanan nggih. Wadanan nggih. Artosipun dipun agem modo sinten-sinten. Modo kempalan pundi-pundi. Kumpulan dindi kok ana Sengkunine mesti ndang bubrah ngaten Oh, ngaten nggih. Nggih. Dados wadana ngaten menika. Nggih. Ngaten nuwun nggih, Warno. Panji, ternyata pemirsa, apa yang dijelaskan Ki Warno itu nampaknya tidak beda dengan situasi sekarang. Ada manusia, apakah itu warga masyarakat, apakah itu pejabat, punya watak seperti Sengkuni tadi. Namun, saya akan bertanya kepada Pak Sumito nih, yang ahli di bidang javanologi. Kok cerita dari Ki Warno tadi yang membuat sering gegeran itu kan Sengkuninya. Ya. Tapi kenapa selalu di dalam sehari-hari kita kok selalu Durna yang sering disebut yang jadi salah gitu loh.
Kan kalau ada kesalahan apa-apa, wah itu udah Durna itu kan gitu sebutannya. Iya, iya. Itu kira-kira mengapa? Ini kan Durnonya ini, wong ini guru ngilmu ya, guru ngilmu dan memberikan ajaran kepada muridnya ya Pandhawa ya Kurawa sama saja. Nah, yang ternyata yang pandai-pandai ya Pandhawa ya Iwano karena dia lebih tekun. Cuman kalau ada kesalahan apa-apa di masyarakat kok bicaranya sing tukang gawe kisuh Durna lah, itu kira-kira apa? Ini Durna ini gelarnya Resi, Resi. Resi Durna. Tegesipun mboten kok namung guru piyambakipun, Nggih. tapi ugi seorang panglima perang. Jadi dia di dalam mempertontonkan dirinya itu ya kadang-kadang sebagai guru, kadang-kadang sebagai komandan, sehingga sepak terjangnya menurut ketentuan yang sesuai dengan sifatnya prajurit atau tentara. Seperti misalnya Adipati Karna, itu seorang prajurit. Di dalam perjalanan hidupnya, dia mempunyai falsafah yang dekat sekali dengan falsafahnya Durna. Dia adalah Adipati Karna itu, dia putra Dewi Kundi, tapi dia tidak berada di pihak Pandhawa, tapi dia berada di pihak Kurawa. Sebab dia pernah mendapat satu kenikmatan dari Suyodono sehingga dia diangkat menjadi Adipati Ngawangga. Oleh karena itu dalam sikap terjangnya dia ya mbuh salah mbuh bener, Ngastina kuwi wis tau muktekne aku ya tak belani. Nek wong Inggris jarene right or wrong my country. Nah, Durnonya sendiri itu kan ya dilibatkan dalam beberapa banyak hal dalam cerita Bali Sagala-gala misalnya. Dia menjadi arsitek pemusnahan Pandhawa nggih. Pandhawa. Ah nggih, nika mangke kita lajengaken mangke nggih. Nggih. Pak Mito. Para pemirsa, ternyata dari pandangan Pak Sumito sebagai Ketua Javanologi memang bisa terjadi beda-beda, tapi intinya akan sama saja. Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya. Para pemirsa, jangan kemana-mana, tetap berada di depan Dhamma TV. Terima kasih para pemirsa Dhamma TV yang budiman, masih berada di depan Dhamma TV pada episode seni dan tradisi yang masih membahas tentang wayang. Dan saya kembali kepada Kiwarno. Tadi ada beberapa tokoh Kurawa ya. Dan setelah Pak Mito tadi menyebut ada tokoh lain Kurawa yang namanya Adipati Karna. Wujudipun kados pundi nggih, Pak Katuran? Nggih. Nuwun sewu. Iya. Menika ingkang disebut Adipati Karna kala wau. Atau Prabu Karna. Prabu Karna atau Adipati Karna menika. Nah, Adipati Karna menika leresipun sanes golonganipun Kurawa. Namung menika dados golonganipun Kurawa. Terus golonganipun Kurawa. Nggih. Amargi rikala semanten Prabu Karna tasih alit menika mboten wonten dhateng ibunipun piyambak. Menika putranipun Dewi Kunti. Dados menika golonganipun Pandhawa mesenipun. Mesenipun ngaten nggih. Amargi wiwit alit menika mboten kempal Pandhawa, wusana menika kempal kalian Kurawa. Amargi kalian Kurawa menika dipun muktekaken. Dipun muktekaken menika.
Ngaten nggih. Dados menika nggolong dhateng Kurawa. Namung golong nggih. Nggih, namung nggolong Nggih, dhateng Kurawa nggih. menika ngaten. Para pemirsa, ternyata cerita dari Ki Suwarno itu menyangkut apa yang disebutkan oleh Pak Mito tadi, yang berkaitan dengan masalah seorang perwira tinggi sebetulnya ya, karena dia juga derajatnya raja ya Wangga, yang namanya Adipati Karno. Ini bentuknya tadi yang disebutkan oleh Ki Suwarno, dan tentu saja setelah kita mengenal Adipati Karno ini, walaupun nanti secara gamblang tentang karakter-karakter masih akan kita cerita di episode berikutnya, perlu saya pertanyakan kembali kepada Bapak Sumito, karena beliau tadi sudah menyebutkan juga tentang kepahlawanan Adipati Karno. Dia yang sebetulnya kakaknya Pandawa, sama satu ibu, beda bapak, tapi kenapa memihak pada Kurawa? Bali Pak Mito, Nggih. nyambung pekawis Adipati Karno nikon sewu. Nah, kados pundi ceriyosipun pekawis bobotipun Adipati Karno ingkang mihak kalian Kurawa, monggo katuran. Menawi ngrembak Adipati Karno, kula langsung kemutan Serat Tripomo. Nggih, sasi pomo nggih. Tripomo arti tegesipun tri tiga pomo upama te contonipun dados antawisipun tigang perwira menika salah setunggalipun Adipati Karno. Nggih. Nggih. Adipati Karno menika satriya gung ing nagara Ngawangga. Ing perang Bratayuda ing ngadegen senopati karya Gul Agul dadi dedengkotnya dadi apa? Pramila piyambakipun nalika saderengipun pecahipun perang Bratayuda dipun datengi kaliyan Bathara Kresna supados piyambakipun balik dhateng keluarganipun Pandhawa. Piyambakipun sampun segala prasetya arep mbelani Ngastina. Pandhawa kuwi 5 mature dhateng Kresna. Senajan perang Bratayuda rampung tetep 5. Nek 6 salah, kudune ana salah siji sing mati. Lah sapa sing mati? Supaya perang Bratayuda sing wis digaris nang ngene kitab Citapsara kuwi kaleksanan, maka aku kudu ngojok-ngojoki Kurawa supaya wani perang. Nek aku malih nang ngene Pandhawa ora iso pecah perang Bratayuda. Pramila sumbaripun si nalika dicelaki kan ibunipun nggih sami sugi. Pandhawa niku gangsal, Bu. Dados kedah salah setunggal mboten wonten. Piyambakipun yakin bahwa dia akan mati pada perang Bratayuda. Ya, untuk menyempurnakan menghapus angkara murka yang disandang oleh Ngastina itu satu-satunya harus perang Bratayuda. Bratayuda terjadi kalau saya ada di sana. Nggih, matur nuwun. Pak Nito, mangke pekawis Bratayuda episode yang akan datang, nggih. Niko wayangnya sih oke, wayang itu kok 150 emang sih 10 ini kenali. Terus para pemirsa, memang kisah pewayangan ini tidak ada habis-habisnya. Demikian juga kalau kita menceritakan tentang lakon. Tadi Pak Mito juga sudah menyebut tentang Bratayuda itu sebuah perang besar yang terjadi pada akhir kisah tentang Mahabharata karena kebaikan Pandawa harus memusnahkan Kurawa yang tadi juga sudah disebutkan oleh Pak Mito bahwa Adipati Karno itu memang memaksakan diri pada pihak Kurawa supaya Pandawa tetap jumlahnya 5. Itu banyak sekali filosofinya masalah itu. Dan pemirsa, memang cerita wayang ini akan berlanjut terus. Tidak cukup hanya dengan 1-2 episode. Dan kita akan ketemu lagi pada episode yang akan datang.
Ki Warno, Pak Mito juga tetap akan mendampingi saya untuk cerita tentang ini. Tapi ini belum berakhir nih. Baru Banyak ditonton sekali. sedikit, iya, banyak lagi. Saya rasa untuk pertemuan kita pada malam hari ini saya akhiri sampai di sini dulu. Dan pemirsa, jangan bosan-bosannya untuk berada di depan Dhamma TV setiap hari Rabu jam 6:30 dalam event seni dan tradisi yang akan sangat banyak mengenalkan kepada para pemirsa tentang budaya yang kita miliki yang demikian adiluhungnya. Dan saya akhiri terlebih dulu, selamat malam. Hayu, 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 rahayu ingkang pinanggih. Matur nuwun, Amito.